Dan macam mana kita kehilangan Singapura ya, dan separah merdeka yang saya sebut tadi. Okey. Ini adalah Atlantic Charter. Atlantic Charter ni adalah pada tahun 1942-43 ya, di mana masa itu Roosevelt sama Churchill, Winston Churchill, mereka membuat satu apa orang kata, pertemuan untuk mencari perdamaian di tanah-tanah jajahan. Jadi mereka telah bersepakat, ini dipanggilkan Atlantic Charter, yang hari ini kita ketahui sebagai Piagam Bangsa-Bangsa Bersatu ya, di mana semua tanah-tanah jajahan termasuk semenanjung Tanah Melayu hendaklah dilepaskan tanpa syarat, dilepaskan kepada peribumi ya. Dia syarat dia dekat sini ya, 8. Dia tak banyak, 8 je masa tu ya. Jadi apa yang berlaku, negara-negara lain mendapat kemerdekaan immediately after piagam itu diresmikan ya. Indonesia, Filipina, India antara 45 dan tahun 47 semua dapat kemerdekaan. Semenanjung Tanah Melayu 10 tahun lewat. Kenapa 10 tahun lewat? Ya. Jadi apa yang berlaku? Ini yang saya nak sebutkan ni, apa yang berlaku di belakang di sebalik kemerdekaan. Sebenarnya orang Melayu tak pernah bersetuju dengan kemerdekaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian AM Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya coba ajak teman-teman untuk menyaksikan satu penjelasan dari seorang sejarawan dari Malaysia yang membahas tentang kemerdekaan Malaysia. Oke, kemerdekaan Malaysia sampai saat ini pun masih sering diperdebatkan ya, antara yang setuju dan antara yang tidak setuju ya. Kenapa? Karena banyak yang bilang bahwasanya kemerdekaan Malaysia itu tidak berdaulat sempurna, tidak berdaulat seutuhnya, dan juga ada yang bilang bahwasanya kemerdekaan Malaysia ini juga sepenuhnya berdaulat. Hal inilah yang sampai sekarang kronologi dari kemerdekaan Malaysia ini masih diperdebatkan. Berbeda dengan kemerdekaan Indonesia yang sudah clear bahwasanya negara Indonesia itu hasil dari perjuangan, bukan seperti Malaysia hasil dari perundingan, jadi sudah berdiri sendiri. Oke, teman-teman ya. Dan satu hal yang menarik ya, ketika dalam video ini menjelaskan adanya kemerdekaan Malaysia ini dengan banyak syarat yang ditetapkan oleh British. Ini banyak juga hak-hak dari rakyat pribumi ataupun hak-hak pribumi yang hilang. Oke, seperti apa video selanjutnya kita akan coba lihat lagi. Oke, sekedar pengen tahu saja ya. Apa sebabnya? Kerana terma dan syarat-syaratnya terlampau berat untuk Melayu terima. Kita kena melepaskan banyak hak untuk menampung, accommodate ya, permintaan. Ini syarat dari British ya maksudnya. Antara yang menulis surat kepada resident British di UK masa itu adalah Universiti Singapura, diketuai oleh Tun Mahathir Mohamad masa itu, bersama dengan 22 orang Melayu yang lain. Tun Mahathir sendiri tak ada surat tu, hari tu baru saya kasih surat dia sendiri pada dia. Saya dapatkan daripada archive, saya beri pada dia. Oh, dia peranjat. Oh, iyalah, baru dia teringat. Sebenarnya dia sendiri pun tidak bersetuju dengan terma dan syarat-syarat yang yang diminta oleh China dan British. Selain daripada itu, persatuan guru-guru di Tanjung Malim, banyak ya persatuan-persatuan Melayu, individu yang minta supaya dilewatkan kemerdekaan itu. Oleh kerana apa? Kalau kita tunggu lagi 2 tahun, kita dapat kemerdekaan dengan tersendiri, without any terma dan syarat, because itu adalah yang apa yang dikeluarkan oleh bangsa-bangsa bersatu masa itu. Kalau kita tunggu lama sikit, kita rasanya, tapi maybe telah ditakdirkan ya, tapi rasanya kalau kita tidak terima, boleh jadi kita tidak hadapi masalah hari ini ya.
Dan terma itu diterima ya. Ini adalah Straits Settlement Treaty. Ini this is no apa orang kata secret ke apa, tak ada. Kita boleh cari juga di dalam tu. Tapi apa yang kita tak tahu adalah apa yang ditulis oleh Barbara Jones ya. Di mana dia menulis ya. Dia ni seorang British. Dia menulis macam mana kita dianiaya. Wow. Oleh pihak British semenjak Straits Settlement hinggalah sampai hari kemerdekaan tu. Ya. Gimana ceritanya? Tengok tajuk dia tu macam dia kata apa? Melayu di bawah hukuman mati. Oh. Pasal apa dia tulis itu adalah kerana permintaan-permintaan ya. Kalau saya nak apa ni, nak satu-satukan banyak. Permintaan-permintaan yang tidak masuk akal. Ya. Antara permintaan dia itulah dia Jusola itu. Di mana 1 juta warga negaraan instan ya. Instan. Dan kalau siapa yang baru sampai pun dapat ya. Tapi hari ini dipertikaikan kenapa pula kita ambil orang Indonesia datang, padahal orang Indonesia tu orang Melayu. Kira saudara mara juga balik kampung ya. Jadi all the things yang ada itu, kalau nak ini lambat kita habiskan. Saya nak pergi ke sini apa yang berlaku ya di sebalik kemerdekaan tu, kita tidak pernah bersetuju dalam banyak perkara. Dan antara rundingan yang dibuat adalah oleh Reid Commission masa tu ya, Lord Reid masa tu, dan 4 orang di dalam komiti itu semuanya bangsa asing. So kita fikirkanlah bangsa asing yang menentukan Malaysia. Kita punya hala tuju negara. Bangsa asing lah yang membuat perlembagaan kita. Dan apabila kita minta untuk menyertai komisen ini untuk membuat perlembagaan, kita tidak diberi peluang ya. Dan apa orang kata apa orang kata perundingan untuk perlembagaan ini memakan masa 1 tahun, daripada tahun Mac 56 hingga ke Februari 57, 1 tahun ya. Dalam 1 tahun tu dia mengadakan 118 kali apa orang kata meeting, dan 131 memorandum ni antaranya yang saya sebut tadi daripada Tun Mahathir dan daripada College Tanjung Malim dan banyak lagi Persatuan Orang Melayu, dan juga daripada Persatuan Cina, daripada Parti Perikatan, dan juga daripada Raja-Raja Melayu ya. Dan Raja-Raja Melayu pun tidak diberi peluang untuk menyuarakan apa yang nak dibincangkan ya. Raja-Raja Melayu hanya boleh memberi surat apa yang dia nak ya. Jadi apabila dah siap ni pada tahun Februari 57, dia duduklah untuk berbincang, dan mengikut Barbara Jones ni, perbincangan tu amat singkat sekali ya. Kita tidak dapat meneliti atau memperbetulkan banyak di antara apa orang kata dalam perlembagaan itu ya. Jadi kita terpaksa terima ya 1 juta anugerah Jusolai, kerakyatan, bahasa mereka, sekolah dia, agama, dan aktif dalam politik. Itu antara yang kita terpaksa accommodate ya, apa yang ditulis dalam perlembagaan. Jadi ini yang kita panggil quid pro quo ya. Maknanya perjanjian daripada mereka, pertukaran di antara apa yang kita beri dan apa yang mereka dapat ya. Itu termasuk orang Cina. Something given for something in return ya. So ini dipanggil quid pro quo. Di sini kita banyak kehilangan hak ya, terutama sekali dalam segi hari ini kita lihat politik lah ya. Oke, demikian teman-teman, satu penjelasan dari sejarawan Malaysia bagaimana kronologi kemerdekaan Malaysia yang begitu menghilangkan banyak hak-hak dari kaum pribumi, seperti apa yang kita dengar tadi ya. Memang Malaysia kemerdekaan hasil daripada perundingan. Tapi mirisnya kalau kita bisa menangkap poin dari penjelasan dalam video ini, dalam perundingan juga Malaysia sepertinya tidak mempunyai ruang hak ya untuk bersuara.
seperti yang dijelaskan tadi bahwasanya kemerdekaan Malaysia ini dirundingkan oleh orang-orang asing. Oke, demikian teman-teman ya, bagaimana menurut kalian soal kemerdekaan Malaysia yang sampai sekarang masih diperdebatkan antara yang setuju dengan kronologi ataupun kemerdekaan Malaysia ataupun yang tidak begitu teman-teman ya. Terima kasih. Kalau mudah ada yang kurang lengkap ataupun salah kata, saya mohon maaf dan sampai jumpa lagi di video berikutnya.